Hi friends, Manipuri Gyan Bujingbiriba, Kwaiambu PI another video sida welcome to Jari. Nasiki video sida KYC amadi migration checklist complete taurubai matungda kari karamba process tauba mathau tai haibagi nasiki video sida complete process takani. Important video ni ichini na Kwaiamna video si PI gi KYC amadi migration ki problem asi mayok nari hairagadi nasiki video si complete step by step skip tawdana jingbiu gyan tadri phawba hanna jiu video jingbi damakta paisa tinggadab sunatte video si mayam ge kanaba video amani hairagadi video sibu support tawrau manipuri gyan bu support tawbiru marup mapang singda Facebook na chingba social media da video asibu share tawbiu PI ge mining tawkhiba ichininau singbu PI ge benefit pibiu friends PI gi mainnet mai paklabai matungda PI gi core team gi maiki dagisu update lakrabani aikhoina PI gi mining application asi hangbaga asida front screen da leiriba asida show tawribsini asida announcement ki option asida na khoi click tawraga complete information lobiu aduga khwaidagi important amana 2025 February 28 KYC gi deadline ni asi hanadagi mining tawrkiba ichininau singe damaktani aduga nauna mining start tawri hai taragadi adugi damakta karimta chingnengai lete mining start regular tawbiu 30 days ki mining circle complete taw phone number verified taw Facebook verification complete tawbiu email ID update tawbiu adui matungda password update taw automatic KYC gi slot lakani friends KYC amadi migration checklist complete tawbasi PI bu mining tawriba aikhoi punmaki thawni natragadi ngasi phawda aikhoina mining tawduna tanjakhiba PI khudingma destroy oikhragadabani aduga March ki tarik 33 PI day ni lakadaba March ki tarik 33 da PI gi core team gi maiki degi achouba announcement lai aduga yarbu makai nakhoi PI application da PI mining da active lebiu description da link provide tawjakrabani link asida nakhoi click tawraga PI da registration taw aduga ngasi dagi PI mining start tawbiu PI mining tawbagi damakta paisa amata tingadaba natte free of cost PI gi mining tawraga PI gi benefit labiu aduga PI gi root map asina khoisu complete pabiu PI gi kari karamba update no haiba adugi matungina aikhoi isana isabu update thamjagadabani friends ngasi su KYC pending da leiri tentative da leiri aduga migration checklist pending lay hai targadi ngasi aina taiba process asi nakhoi complete process khudingma step by step tawbiu user kaya gi KYC pending tentative aduga checklist pending laikhiba user khudingma ki problem solve hoikraba aikhoina PI gi application open tawai matungda asida 3 dot asida click tawni adui matungda profile gi option da click tawni adui matungda asida password update gi option phangi password update ki option asida click tawni asida United States asida khoi India select tawni adui matungda isagi phone number asida phone number hapani phone number hapabi matungda makhagi asida start ki option phangi simply khoi start ki option asida khoi click tawgadabni aduga open SMS asigi option asida click tawni automatic aigi phone gi SMS app ta redirect toini asida code ma show tawri karamba sim mani pali hai targadi karamba sim dagi message tawgadaba to select tawraga message send tawni password update ki option la password hapani confirm tawni adui matungda asida show tawriba email address ID chi chummi natraga chumde asida click tawni submit tawra matungda aikoi gi password update tawre process asi tawroi matungda aikoi gi KYC pending da leiri tentative da leiri aduga migration checklist da su aikoi pending da lei hai targadi problem ayamba asigi process asida solve hoini ngasi su kanagumba problem asi mayap nari hai targadi process asi nakoi complete tawbiu hujik mathangda migration aikoina migration checklist complete tawroi matungda aikoi gi coin kadai da chakhino aiba aigi ngasi gi process asida takni process khuding nakoi step by step follow tawbiu problem khuding maki solution lei adungpu ichini naw chingna video complete jengdabna problem khuding mak si mayuk naribani duna yaribu makai video skip tawdana complete jengbiu aduga ichini naw chingi query lergadi comment section da haibirau ai reply soidra pini kana gumba KYC complete tawkhre aduga migrate checklist
checklist so ikoi complete tawre aduga migrate oikheba coin kadai da chatkhare asi ichine naw singi query ni ikoi na migration checklist asi complete tawkhare hai taragadi ikoi simply pi gi browser open tawni ichine naw sing na pi browser asi gi application asi install tawdri hai taragadi google play store dagi na koi install tawbiyo ikoi na application asi open tawul matungda ikoi gi mangda asi gi interface asi lakani asida wallet ta click tawni wallet ta click tawro matungda ikoi 24 word ki phrase ki asida hapani natragana fingerprint na ikoi login tawni login tawro matungda ikoi gi mangda asigi interface asi lakani asida pi balance show tawre aduga available balance asida show tawre asida history migrate ani option phangi migrate ta ikoi click tawni adu matungda move ki option sida click tawni adu matungda sigi pop up asida ikoi confirm tawni confirm tawri matungda asigi message pop up asi lae asi ikoi dismiss adu matungda ikoi gi available balance ta hojik ikoi gi available balance ta pi balance asida show tawri asumai na ikoi na migration complete checklist complete tawri matungda asigi process asi tawu mathau tai asida history aduga migration option ani phangi migration da changaga ikoi move tawu mathau tai move tawri matungda ta ikoi asida available balance ta ikoi gi migrate oidron lakpa koi show tawdi sumne chinau singi problem le hai taragadi asigi problem se mic na di hai taragadi process asi na koi complete step by step tawiu akoi gi su available balance ta yai soidana lakani I think ngasi gi video si chinau singi khwaidagi important video ni haina khalli ngasi su matam leiri chinau sina karigumba KYC complete tawdri checklist complete tawdri hai targadi hanadagi mining tawduna lakpa chinau singi oina 28 February asi deadline ni yargadi nakhoi KYC hairiba tarik asi gi manungda KYC complete tawbiu aduga March ke tarik 13 da lakadaba PI day da kari karamba important announce lakpa adudi matam labu matungda khangma ngamani KYC mining regular tawbiu KYC complete tawbiu PI gi benefit labiu ichin naw singi question query leragadi video gi comment section da comment tawraga haibirau thanks for watching jai hind jai bharat